Дьылгам ханна куоттараҕыный кинилэри Ханна саһыараҕыный мин кэннэрибин Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталларым, оскуола үлэһиттэрэ уонна үөрэнээччилэр. Куруук ахтар, саныыр оскуолам 115 үбүлүөйдээх сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ оскуолабар үрдүктэн үрдүк ситиһиини, сайдыыны уонна кыайыыны. Тапталлаах оскуолам куруутун үүнэ-сайда тур. Күндү учууталларбар, оскуола үлэһиттэригэр махталбын тиэрдэбин. Күндү тапталлаах оскуолабын үбүлүөйдээх 115 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ, туох баар үөрэппит учууталларбар, оскуола бары үлэһиттэригэр чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Биһиги 2017 сыл выпуск оҕолоро оскуолабытын ханна да буолларбыт ахта саныы сылдьабыт. Истиҥник саныыр тапталлаах оскуолам 115 үбүлүйдээх сааһынан учууталлары, оскуола үлэһиттэри, үөрэнээччилэри ититиксиник эҕэрдэлиибин. Оскуола үөрэммит сылларбын олох сылаастык, махтанан туран эрэ саныыбын. Чөркөөх оскуолатын выпускнига буоларбыттан киэн туттабын. Оскуолабыт 115 саһын буолбутунан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө күнүнэн күндү оскуола махтар саныыр учууталларым уонна оҕолор. Эйигини оскуола 115 сааһынан итиитик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Күндүтүк саныыр, таптыыр, ахтар оскуолабын 115 үбүлүөйдээх сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ оскуолабар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, оскуолабыт үтүө аата үйэ-саас тухары ааттана турдун. Улахан махталбын тиэрдиэм этэ күндү учууталларбар уонна оскуола үлэһиттэригэр. Уларыйабыт, тупсабыт, парасоллары аһабыт, алгыстаах эрэ буоллун биһи айанныыр. Тумнан астынар суолбутун, ара сатамматах оҕолор, арай харах эрэ уута түстүн дьиҥ дьолтон. Дьылгам ханна куоттараҕыный кинилэри Ханна саһыараҕыный мин.